بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха хӀара керла дарс ду вай, хьалхара дарс керла жайни тӀера. Вай деша лерина долу жайна Сахьихьул Адабил Исламийя, бусулба динера бух болуш долу гӀиллакхаш аьлла цӀе йолу жайна ду. Жайна яздинарг вай шайх, шайх Вахьид Ӏабдуссалам Бали, АллахӀ Ӏалаш войла иза, ву. ТӀаккха кху жайно вайна дуьйцун дерг кхо дешан хьалхенехь билгала а доккхур ду вайна. Вуьшта доцца чулацамца аьлча, цу жайнин цӀарца къаьстича а ду вайна жайно дийца леринарг. Иза бусулба динера гӀиллакхаш. Ткъа бух болуш долу аьлла цо тӀетохарца жимма цакхетаме хила мега. Амма и цакхетам дӀабер бу я дӀанислур бу, и гӀиллакхаш бохуш долчу хӀуманан чулацамах цкъа вай нийса кхаьччахьана. ГӀиллакхаш аьлча, вайн дуьххьара коьрте догӀуш дерг, иза цхьа воккхачун хьалагӀаттар, охьахаар, вогӀуш ву, араваьллачу ваьлла, ара могуш-паргӀат хоттуш олий вай, иштта вистхилар аьлла, цхьа цу кепара долчу белхашкахь дац луш, я цу кепара долчу белхашна а бен, и гӀиллакхаш бохуш дерг юкъа ца доьдуш санна, иштта кхета иза вай къоман юкъахь. Вайна цу кепара хеза-кх иза. ГӀиллакхаш аьлча, цу кепара хӀуманаш ду цу гӀиллакхийн чулацам аьлла. Ткъа нийса болу цунах кхетам гӀиллакх бохучунна кхин а шуьйра бу. И вай кхетамехь долу, цу тайпа долу белхаш, уьш а ду цу гӀиллакхаш юкъара. Делахь уьш доцурш кхин а цу тӀе белхаш ду. И кхидӀа цу тӀе долу белхаш а цхьа дуккха хьолехь я дукхах хьолехь ала мегар долуш, Ӏибадатчех хоттаделла а, вуьшта нахаца лелош йолчу юкъаметтигах хоттаделла а, амма бусулба дин бустамаца нуьстина долуш. Иштта цу кепара хуьлу. Бусулба дин бустамаца нуьстина долуш, хӀунда эли вай аьлча, и гӀиллакхаш ша схьадаларан бух шиъ бу. ХӀара чӀогӀа коьрта дерг а ду, кху хьокъехь дерг вай дийца долийча, кху юкъахь довза чӀогӀа коьрта дерг ду. ХӀунда аьлча и гӀиллакх мичара схьадолуш ду я мичара схьаоьцуш ду бохучух вай нийса ца кхетча, цуьнан тӀаьххье кхин цхьа баккхий цакхетамаш дӀахӀиттало вайна. И гӀиллакх мичара схьадолуш ду бохучух вай кхетаре хьаьжжина я цу хьокъехь болчу вай хьежаме хьаьжжина хуьлуш ду, кхидӀа хӀинца вай гӀиллакх аьлла дуьйцур дерг вай къобалдар а, ца дар а. Цо дукха боккха беш хийцам бу цу хӀумано кху хьокъехь. И гӀиллакх, муьлхха гӀиллакх, иза схьадаларан бух, и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, леладар тӀера ду. АллахӀа Къуръан чохь и хьастош ма-аллара: «وإنك لعلى خلق عظيم», баккъалла а ма лаккхара гӀиллакхаш ду хьоьгахь аьлла. Вай Пайхамар АллахӀа хьаставарца вайн билгалдолу, уггар тоьлла долу гӀиллакхаш вай Пайхамарехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла хиларца. Ткъа хӀинца цу Пайхамар лелийна доцург, цуьнгахь хилла доцург, и гӀиллакх бохуш долчу хӀуманна юкъе доьдуш дац, и гӀиллакх а дац. Цунах гӀиллакх а ца олу. Цунах гӀиллакх алар и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, меттиг эшор ду. Иза Пайхамарна тӀе харцо кхоллар а ду. Пайхамар ца динчух ахьа гӀиллакх дар, я вуьшта агӀор аьлча, хӀара ахь хаза гӀиллакх ду бохуш дерг Пайхамарехь и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла ца хилча, тӀаккха хьо цунна тӀе харцо кхуллуш санна хуьлу-кх и хаза гӀиллакх, и хьайгахь долу хаза гӀиллакх Пайхамарехь ца хилла бохуш маьӀне. Иштта дӀабоьду и кхетам, я цу тайпа болу хьежам, нагахь вай аьллачохь и гӀиллакх схьаэцаран бух а, и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диннарг цу тӀера схьаоьцуш ду, кхин сов цу юкъадогӀуш хӀума а дац. Кху кепара вай и дустахь, тӀаккха и вай хӀинца билгал ма-даккхара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина доцуш, цо лелийна доцуш долу цхьа а гӀиллакх аьлла шен цӀе йолуш долу хӀума хьалело йиш йоцуш хилар тӀе боьду оцу хьежаманна некъ. Ткъа дуй и иштта, и ду коьрта долу хаттар. И гӀиллакх бохуш долу хӀума Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динчу тӀера а бен схьаэца йиш йолуш дац иза. И цхьаъ бу цуьнан бух, я цуьнан кхетам кхин шуьйра бу, я муха бу цу хьокъехь Ӏеламнехан хьежам а, и ду коьрта вайна цу юкъахь довза дезарг. Ӏеламнаха билгал деш дерг, вуьшта аьлча, цу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийначу тӀера схьаоьций деш ду-кх Ӏеламнаха билгал деш дерг а. Цу хьокъехь ца хила тарло, я кхидолу дуккха а хӀуманна хьокъехь хирг ца хиларе терра, цхьа къеггина далил, Къуръан чуьра аят, я хьадисех цхьа хьадис. Амма вуьшта юкъара бакъонашца дустий, цу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийначу тӀера вовшахтухий, цуьнах схьакхоллабелла болчу кхетам тӀера схьаоьций билгал до-кх Ӏеламнаха дуккха а хӀума. Иштта церах цхьаъ хӀара а ду. Кху хьокъехь иштта аьлла деана, гӀиллакх схьаоьцучу меттиг хӀара-хӀара бу шуна аьлла деана цхьа а аят, хьадис дацахь а, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийначу тӀера схьакхоллабелла кхетам бу-кх иза, вовшахкхетта, я цу тӀера схьаэцна иза Ӏеламнаха. Муха бу цуьнан чулацам я цунах хилла болу хилам, иза гӀиллакх, муьлхха гӀиллакх схьаэцаран бух а шиъ бу. Вуьшта аьлча, оцу шина меттера схьаоьцуш ду гӀиллакх. Кхин дика аьлча, цу шина меттера схьадолуш ду и гӀиллакх. Цу шина меттера схьадаьллачух олуш ду, хӀара гӀиллакх ду, олий, и хӀума къобалдар я цуьнан мукӀарло дар. Ткъа кху шиннах хьалхара дерг, иза массо а бусулба стеган цу тӀехь барт хила безаш дерг ду. Ткъа шолгӀа дерг, иза массо а бусулба стеган цу тӀехь барт хила беза аьлла а дац, я массо а бусулба стеган цу тӀехь кхетам иштта хила беза аьлла а дац. Делахь а, хӀора къоман юкъахь шайн амалшца, шайн Ӏадаташца, шайца юкъахь кхолладелла лелаш долу хӀуманашца царна юкъахь кхолладелла долу гӀиллакхаш ду уьш. Уьш царна юкъахь лелаш хила тарло, ткъа долу кхечу къоман юкъахь и гӀиллакхаш ца хила а тарло. ТӀаккха уьш шен долчо ларо дезаш, уьш доцчарна бехк билла а ца безаш дерш хуьлу хӀара шолгӀа декъехь дерш. Цкъа хьалхара билгал вай даьккхича, и ши дакъа цуьнан. И гӀиллакх схьаэцаран бух мичара схьадолуш ду иза? ХӀара хӀума гӀиллакх ду аьлла сацам вай мичара, мича тӀера беш бу аьлча, хьалхара дерг Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийначу тӀера. Къуръано я хьадисо билгалдаьккхинчу тӀера, хӀара гӀиллакх ду, я хӀара хаза гӀиллакх ду аьлла, цу тӀера схьаоьцуш. Бух, и Къуръан, суннат долуш цуьнан. Кху тайпа долу гӀиллакх хила а тарло иза цу гӀиллакхашна юкъахь, хила а тарло ваджиб дерг а, цу юкъахь хила тарло суннат дерг а, иштта хила тарло хьанал дерг а, ваджиб я суннат доцуш. Иштта цу кепара хуьлу хӀокху хьалхарчу бух тӀера схьаэцна долу гӀиллакх. Иза Къуръано билгалдаьккхина хуьлийла иза, я хьадисо, я Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин агӀо дуьстина ша лелийна хуьлийла иза. Ткъа и муьлхха дерг а, и дерриге а цуьнан бух динера хуьлу-кх тӀаккха, динера схьаэцна долу гӀиллакх хуьлу-кх иза, я далилера схьаэцна долу гӀиллакх хуьлу-кх иза. Жимма хьалхо вай ма-аллара, кху тайпа долу гӀиллакх, иза цхьа мелла дуккха а хьолехь доьзна хуьлу иза цхьа Ӏибадат белхашца. ТӀаккха Ӏибадат белхаш царна аьлча, цхьа декъа ламаз-мархий хила деза бохург дац иза. Иза цу юкъара долуш кхидӀа а нахаца хуьлуш йолу юкъаметтигах доьзнарг, вахар-вар, тӀаккха вижар-гӀаттар, иштта ялор, яхийтар, иштта кхидӀа дуккха. Церах деккъа Ӏибадат агӀор я дин агӀор долуш долу белхаш. Хьо лардан декхарийлахь волуш, я ахь лардича суннатехь долуш, я хьуна лардан хьанал долуш, цу кепара хуьлу. Ткъа шолгӀа болу бух я гӀиллакхаш схьаэцаш болу, оккхара схьадолу хӀара гӀиллакх аьлла, цу хьокъехь болу шолгӀа бух а, иза цхьана къоман юкъахь, цхьана наха шайна юкъахь хаза лерина долу я хаза лоруш царна юкъахь лелаш, царна юкъахь ша-шах кхолладелла хуьлу иза, я цхьана хьекъал долчу, хьикмат долчу наха, Ӏилма долчу наха юкъадаьккхина хуьлу иза. Иштта цу нахана юкъахь кхидӀа и дӀа а дахана, цу къоман юкъахь и марза а делла, я Ӏадате а дирзина, дӀалелаш долу хӀума, хаза гӀиллакх, иза бух лору и гӀиллакх шена тӀера схьадолуш болу. Окху шина меттера схьаоьцуш ду и гӀиллакх. Далилера хьалхара меттиг. Ткъа далил аьлча, я Къуръан чуьра хуьлийла, я Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисера хуьлийла иза. ШолгӀа болу меттиг цуьнан, иштта цхьана наха шайна юкъахь хаза лерина, царна Ӏадате дирзина, цара цхьа нах хуьлу уьш, я цхьа къам хуьлу иза, царна юкъахь лелаш дерг а, иза хӀинца гӀиллакх лору, оцу меттера схьадаьлларг а иза гӀиллакх ду олу. Иза гӀиллакх хилар цуьнан мукӀарло а до. Ткъа кху шолгӀа долчу хӀуманна юкъахь цхьа бехкам хуьлу кхочуш хила безаш. И хӀун бехкам бу аьлча, хӀара шолгӀа болу бух а буста безаш бу вай хӀокху ислам динаца. Вуьшта аьлча, хӀокху хьалхара вай лерина болу бух барий цу гӀуллакх я гӀиллакх схьаэцаран. Цуьнца буьстина хила безаш бу хӀара шолгӀа болу бух. ХӀокху шолгӀа бухера вай схьаэцна долу гӀиллакх, хӀара цхьана хӀумане хьовса дезаш ду вай кхуьнгахь. Цхьа бехкам бу кхуьнгахь вай ларбан безаш. И хӀун бехкам бу? ХӀара вай хьалхара бийцина болу бух, и ислам дин, и Къуръан, суннат, и далил бохуш болу бух а, цуьнан дуьхьал догӀуш ду хӀара я дац? И ду кху хӀотто дезаш долу хаттар. Ислам динан дуьхьал догӀуш дуй хӀара гӀиллакх? Ислам динера цхьа аят, хьадис дохош, хадош дуй хӀокху гӀиллакхо? ХӀара цхьана нахана юкъахь кхолладелла долу, цхьана наха шайна юкъадаьккхина долу, цхьана наха Ӏадате дирзина лелаш долчу хӀокху гӀиллакхо ислам динан цхьа бух бохош буй, я ислам динера цхьана хӀуманна дуьхьал догӀуш нисделла дуй иза, я дац, хьовса-кх вай. Ислам динан дуьхьал догӀуш и нисделлехь, тӀаккха и хаза гӀиллакх дац, и вай къобалдан а йиш яц. Амма ислам динехь вайн цуьнан каро бух балахь, бух бохучух вайн луург а дац, иза деккъа цхьа аят, хьадис хила деза. Мелхо а, кху ислам дине бохкуш болчу наха лелийна хӀума хилла иза. Масала, асхьабаш лелийна, табиӀинаш лелийна, цхьа суннат агӀор лерина а доцуш, вуьшта цара лелийна, цара дина хӀума хуьлу иза шайн кхетамца, шайн хьекъалца. ТӀаккха иштта табиӀинашал тӀаьхьа кхидӀа баккхийчу имамаш я Ӏелам наха тахана вай заман кхаччалц цхьамма дина хуьлу иза. ХӀокху кепара цхьа далош хӀума долуш и гӀиллакх хилча-м, тӀаккха-м гуттар а томехь хуьлу иза. А вуьшта иштта дало шен хӀума цуьнан дацахь а, иштта бийца тӀетовжа цхьа бух цу гӀиллакхан бацахь а, амма ислам динан дуьхьал догӀуш дуй хӀара, цхьа бух бохош, цхьа ислам динера хӀума дохош я дац, цуьнга хьовса-кх вай. Цуьнга хьовсича, нагахь вайна и карош далахь, ислам динан дуьхьал догӀуш доцуш, ислам дин баххех цхьа а бух цо бохош а боцуш вайна и карадахь, тӀаккха иза хаза гӀиллакх хилар, и гӀиллакхана мукӀарло вай дар, и гӀиллакх вай къоман юкъахь масала далахь, вай цу къомах хилча, тӀаккха вай и лело декхарийлахь хилар и билгал долу вайна. ХӀокху шина кхетамца вай хьалхара билгалбаьккхина болу. И гӀиллакх схьа мичара оьцуш ду бохучух вай болчу хьежаме хьаьжжина, кхийтирий хӀинца, цуьнан тӀаьхьале мел йоккха башхо йолуш хуьлуш ю. Цунах кхин дика кхетар ду вай тӀехь тӀедогӀучу дарсашкахь. ХӀара бусулба динера схьаэцнарг бен, я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийнарг бен гӀиллакх дан а дац вай бохуш далахьа, тӀаккха дукха чӀогӀа готта доза тухуш хуьлу вай цу гӀиллакх бохуш долчу хӀуманна. Амма и ца баха, и ца баха Ӏелимнаха а. И ца баха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша лелийначуьнга вай хьовсича а. Цу пайхамар дахаре вай хьовсича, цуьнан дахарехь а ца долу вайна цу тайпа дерг а билгал. Ткъа кхунах дерг тӀехь тӀедогӀу дарсехь кхин, иншааллахӀ, кхуьнан кхидӀа чаккхе хир йолуш, жимма тӀетухуш билгал дийр ду вай. Ткъа таханенна кхузахь дерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.